beky izy. Ino raha volagninao teo? Tanao vadiko, itako tabazary takagny viavena takalinao zany. Ha? Itako tabazary tazany ndeha tabazarinandre. Fanoja ndre? Mbo ino marina magana misaraka andrero. Sambola nitovy nataoko foka. Apa. Izy lambariko raha piso. Nefaka jabady. Za fofa nariako anao igny. Tam problemtsika roa igny. Tsisy raha nanjary feky raha nataony tagnatin'ny trano ke. Ambesa tantarako aminao izy vady. Ah madamo? Mavia tiedanao dy? Za misy koragna hely tiako atao aminao. Mantera tsara ty. Raha natsovoko anao edy efa 3 volagna atsika zay niaraka. Marigny zay sa tsy marigny? Marigny. 3 volagna. Or za amin'io mba ti connect za. Anao tsara nagnano. Ino makamataitsanao? Uy, fifantao makaty mbola ino kara matatra. Nenao boka za lalabe boka za 3 volagna niaragna zay. Fandriagna raiky atsika isan'andro da raha raiky. Sisy raha za olo mba ti connect za ko lalahy. Oui, fifantagnao tena tsy raha matety. Ino ma raha tsy atetry za amizay? Ataova amina place. Avy nenao tsy arakaraka vavinandre teo andre vavy igny raha ataonao tonga an-tragno akato. Ambariko raha olo mavita mi connect anao amin'io. Anao Nefaka tsisy raha pare. Izay tsy raha matety. Tsao manja mabe tsy mila. Za rô commence lang fagnaza aminao tegna marigny izy ke. Aha. Ezaka lalabe karaha ataoko teo 3 volagna ke atsika olo fandriagna raiky. Fatanja fa zizaro tsy tianao ary anao ka tsy madigny. Anao tiako efa izy volaniko izy. Almiamy fobaka. Zay tsy marigny. Za ti connect. Fa za ke iboaka zahay. Andeha iota cola za. Inona katy za. Inona dite cola za miferina ambinagna ry misambravo ake. Za mipody avagny. Ataova tsy mavity raha zegny edanao dariva. Za ka i connect. Vita. Anao tsy agnano? Vita. Idiran'andro amin'ala sy tenao ke ka mandregna. Ia ke izy aza magnano zay mboka anao ariva ke. Anao kambal ka manam tragno ty. Za ty agnano. Asa erazigna za anao kambal doko aketo. Anao tsy magnaboaka vavy magnano commence tsy tiako nefy vavaboaka anao zay. Na commence tianao na commence tsy tianao. Tsy arakaraka vavy nataonandreo vavy teo impiky. Izay mbola agnano zay fa tsy mila meky. Ino ma raha tsy mampameky zay? Efa 3 volagna. Tiako edy zegny edy. Za ke edy inga katy, inga cola, igiaka dite cola ka. Amonoako dozinao rivany. Zavanao izy. Dirseoko tsara fa. Anao ty. Aza atao tsy connect baka atsika za tsisy raha nazo za. Sa mankory za ko. Misy raha mahazo za ke? Indao, eto za miaraka. Ao. Aza atao tsy mi-connect atsika rivany. Zavanao izy. Afaka tsara anao kambary tafandry eto ke. Ao. Iboaka za malo. Tsy nanadary lalahy igny. Tadiavina fika fa tsy agnanaovanay connexion zay nariva. Antsoviky le tiana. Allô? Aiza manao ke? Me tanàna ato nagnadary raha rasta be. Zay agnatiko nagnadimy Zay baka fa 3 volagna nidokako takato igny ke angatiky connect zegny izy ariva. Ke za zegny tsy haiko ataoko izy ka fa hainao baka problèmenazy igny koa tsy dia tiako vantany fô volanazy igny ke anao rô mandeha anaty indesy ody marobe aminao koa. Eto za miambinanao. Akato fa za ke izy ke mba losony boaka hely. Zegny edy anao za hely. Ya, ok. Korkale. Mariva tsy amanjaka ifo. Mbona jako. Fa ela nagnantsoviko izy tsy dia. Karibu foza. Wala tsara. Ino loatra madrako raha mafarana eo ody marobe teo. Konjako te. Tsy taminay dahal. Efa 3 volagna Kem zay tsara. Kem zay zakanke lira. Vao zay ankona ano levinina nda tsy haiko. Bazaiky madigny raha ndraiky malô ivadinao 3 volagna lasitety. Tsara nazo tegna baka izy delira amizay izy zakany. Ke ino amizay matsara tsy agnanovanao izy zegny ke i. Tsy mba fahainao. Letsatsika avakagnao. Avekatrao ndraiky edy fa eky. Izy tsy tiako za fa iyo vola.
Efa haiko ndraiky edy kone. Fô ataonao akory amin'jay miraky Zapakana sary marary aminazy. ke mbô inoany ndraiky edy ke Iny ka mbô maty aminaka. Mba hainao raha jira. izy keko namboatra tsagnonamba ny vola. I tsagno amizay ho vita. Ora amizay zaho bivotrika. Bivotrika amin'jay. Lalama volony. Lala manankory mantsy Zay gn'antso paraky na bivotrika anao anao miavongo be. Tsisy raha tsy haiko. Mbô miaraka io. Ke zay za départ amin'ny rasta. Ke amin'ny fomba manankory amin'jay ialanao izy ke ndre olo tsy malotra nintsy. Ka fahitahita raha atao da kako za ke za départ elona aminazy nde milomanay tegna. Zay fantarela. Izy tipaky za tsy tezy. Na zay mandrandoany se za iroro tagnany ao za tsy mila lomana. Nde zay korafina ambariko anao. Io jiaby problème keriara. Izy ndraiky edy kony ka tsika viavy izy fa ndraiky edy raha magnano vola fontsika amin'jigny sady igny efa be aminao be ndraiky tragno nanamboarina. Iary zigny ka misy vola. Zay ndraiky edy za ke mifanako aminay aketo ndraiky magnavy. Magnasara mandeha mivangaraza antsasika vola ive. Foko amin'ny lalàna. Za jiaby. Izy mambolanao ka magna filalazana bivotrikanao zegny akagny. Mbô indrana tafitrika anao aminjay anao miavongo be itsy azazy. Tsy haiko ny lalàna tsy tafitrika aminazy izy tsy tiako. Ie, igny yaody zegny Ka soa loavina nde nenina cola zegny. Dité cola zegny katy. Za tsy madigny raha magnano zegny. Atao cola katy mbola antegna dité cola ka anao io niany faty. Za ka tsy hagnano zegny karaha nagnafarika yaourt Araka iaignao io ilanegninazy raha hely kananao io niany. Possible zegny raha nagnatsoviko anao. Kenao mila mahazo ndrano keo. Za ndraiky mô mbola tsy hainao tsy. Anao ndraiky tsy mila ampianarina amin'ny raha ty fa tsoaka la izy tonga Za efa maro karaha jiaby karaha mahakasiky izy io efa. Hoazy izy. Bravo! Kory manao. Akory. Ino ka maidirina ody maro be karaha ty amintsika ito. Atsika tsy olo mandafahody. Anao. Za tsy oriko anao. Mazava izy ty. Za tsy oriko anao. Mora mantera hely malôha danao za koragna raha aminao fa important izy ty mantera hely. Ako tsy nahita olona nagnao ndraiky. Tsisy koragna bakafika. Inona veny aody maro be magnatao zay tsy olo magnano farmacie zay tsy mandafahody. Inona veny. Ambesa malôha zaka mbola koragna aminao zegny za raha mbola mampidokidoko za keto miambonanao. Tsy haiko. Azavera tianao volagny. Vadinao io bokany marary. Za ke tonga takeko izy ambesa baka malôha. Efa fitiavan-drano ake. Fitiavan-drano ako Ambesa fitiavan-drano azy fa raha mary izy. Za teko katsy izy. Tsy haina sy teny afara tolona be te. Mangina malôha andrezagna zavera zegny. Za koa olo nahity raha zegny teragna olo. Tsa tsy hainao ka za tonga take narary vadinao te toragna nipetraka. Za setry izy indesiko ta l'hôpital izy nahazo yaody fontry be teo. Izy ndraiky edy aretignazy tonga takagny zay tonga tagny. Aretignazy afa ela fô mila magnano traite zegny izy ke yaody jiaby zegny mila lany. Ambesa malôha rano agnatin'ny 3 vôlagna zegny izy magnano traite ny yaody io ke tsy mety magnano raha mafy sady tsy mety miaraka amin'olo. Miaritry hely malôha anao rano fô. Ke 4 vôlagna zegny traite ny yaody jiaby ty ke 4 vôlagna. 3 vôlagna zegny 3 vôlagna. 3 vôlagna ny aragna. 3 vôlagna ka zegny traite ny yaody ty. Aragno. Eny vôlagna zegny totaliny jiaby zegny. Nagnino? Ino ma izy te taminao? Tsy nivolagny taminao? Za tonga take izy nararo za. Raha magnanty eo tsy mazavazava. Raha mary Olo marary mamanankory rano. marary. Ataoko akory maigna marary. Ke za ndenga iarety zegny avy am'Zagnahary ya. Anao za endrigna be aza endrigna be magnanino. Moramora fa tsy toko mbola vovavy ta l'hôpital. 3 vôlagna ny aragna. Karkare Zakero olo efa ninona kolatary. Takati ninona dite kolatary io. Za tsy pody. Za tsy pody. Ambaray iza ko tsisy doziny cola zegny o zegny. Nohaniko raha zegny. Cola katy dite cola. Nohaniko.
voanjo. Mbô karakare malôha vadinao marary karakare izy ke tsy mahazo magnano raha mafy tsy mahazo Fitiavandrano miaraka Promax zagny. aza olo marary zay mbola misy dirina Ke za tsy mikarakara izy. Na za ty efa nanamboatra tramonazy ambanivola agny tragno maventy. Efa tsy ela ho olo vita. mpivadika normal Magakazaboka ody feno lasety magnano ôty. Arieko ziniany. Arieko. Tsofoaty école zao ka tsy miaody Tsy haiko e. karakare Arieko iziniany. raha ataonao vahiny mandramana fitiavako andreto fitiavan-draha ataoko aketo ke fa tsisy fitiavan-draha feky nagnavy izy Kely. drako tsy eka faheky atandre madrako magnano fihetsika fafa aminazy le faheky ndraiky ny raha jiaby magnano eto mihina-mbola an-dalahy ka fa malailaigny edy sady toko ino mara magnano kotrokotro tsara be tsikitsikira arierie koa la tsy misy marary la salama be teo la zambotsika sady aza mihina zegny ode fasiko volagna tokontonao tandre mamahakoakoso raha ye za ty gnandefa tsy mampikamarady mangingy ao tandre mba tsobaka vola fa tsy finanana magnano ke za tramio zegny avakeo zegny ôdy zaragno e andro afaka mamagny Ya. dendegny zegny Sana kianka falo sebab pasti dene jara yol rasta deng raman fo na nam kurang cantik sih itu Ano ka kila na ako sa timbungo mano tsari ke la mo to vad kwe ah ano va ke mo de ka fa yud Ie, tu já que fechado que aí vola na meu kanoi atirno mir mamako amboarany tragno satria tragnonako zay fitsely vita bakeo zany katsikatiro fitsely teraka ke karakarantsika zany katsika ya mari ke magnano zegny izy raha minao ndraiky ka anao boiky tragno fa mianao via atsika tapaka sotra matukisa satria hoendiky raha ty tsy ninazy atsika amin'izay tsy maintsy amelon-tegna eky atsika or amin'izay vola ameko anao andeha milomantsika tegna zava-tsika de parahely maloha ya mety regninao zany ke aterinao miry mama i vola io za zany ke kisa no ko ter za vebaka anao loatra za magnantso zare tsotsa terinao ko matukisa zano zegny edy anao ke ya fa tsala lera mandefa izay fa kaiky lera veny maliko any neketo niany kehe tsy zany tsy tranquille fo tsy maintsy mandeha anao vadiko fô anao rô tsy mahavelogno za tsy maintsy mizaha olo mahavelogno za baka za malô ya mari zay regninao zegny ya reko ndeza zegny rôgny ande fo gidragidraka takatry ubeny e zigny zay koa mba sietsiky misatsika dinkul na zegny ingo manao za Zaki ko pangoma fa na pangoma rôgny samy tsara aminjare agny Ie, matukisa no amiziny fô za tegna tsy amidikanao amin'ny raha zegny fô tegna ataontsika raha. aveniran'ny zanakatsika ho avin'ny zanakatsika ataova fô aza mandeha magnenjiky plaisir e Matukisa no va. regninao zany ke ie rôgny tsy fokanao ndeha fa izy edy zegny tsofoka edy mama igny fô tsotsa tery sola legny allo tsara fô korandre i sola lendô sagny nisy vola zay nampomboako zany vola 1 million zay andeha terina aminao koa kaji ie za tibaka rô bivotsaka tsy zany kiolakato i fa zany kisolalain antena ka matady tsao hoeny raha ty ndre rô fa mibontoka tsao farany raha i za tsy maintsy vatora bakany ie magnano zegny tsao baka raha i eny igny sokony raha aminjay azo avake
Ôlo zakeo ôlo dilamiôzatra.